مرحبا بكم الناس الكل. اليوم je vais vous présenter les règles du jeu de société Business is Business. أول حاجة لازمنا نعرفوها، نتعرفوا على les composantes du jeu. عندنا un plateau de jeu، عندنا une fiche technique فيها le guide des enchères des actions en bourse face A، و face B فيها les propriétés. عندنا un guide des enchères وعندنا les propriétés qui se vendent par simple arrêt sur la case. Une autre composante مهمة، عندنا le mini tapis casino et tombola، فيه ستة نوامر نتاع كازينو، ستة نوامر نتاع tombola. عندنا les jetons produits مقسومين على 4 secteurs d'activité. عندنا الصفر les produits alimentaires، الاحمر ال cosmétique، الزرق l'électroménager، والاخضر les vêtements. وعندنا 3 jetons casino et tombola اللي نحيوهم ونحطوهم بحذا على ال mini tapis، نحطوهم les 3 jetons هذوما بحذا ال mini tapis. Ensuite, عندنا les cartes. Les cartes، عندنا 16 cartes actions، هكا مكتوبة action من تالي، actions en bourse هذوما، وعندنا 25 cartes titres de propriété. عندنا زادا les 25 cartes environnement économique. Les 25 cartes environnement économique هذوما on les mélange bien ونحطوهم في ال case correspondante في ال plateau de jeu. عندهم une case في ال partie bourse نتاع ال plateau de jeu. عندنا aussi الفلوس، وعندنا les jetons، les pions joueurs اللي هما ستة، ستة ألوان، معناها كي يبداو ستة ملاعبية ناخذ نستعملو ستة ألوان، كي يبداو أقل bien sûr نستعملو أقل. وعندنا les trois pions gangsters اللي نحطوهم في ال partie gangster في ال plateau de jeu. Donc le principe de jeu est simple. كل joueur عنده un capital initial de 1 milliard، وشكون à travers le 1 milliard يعمل le plus grand patrimoine، معناها اكبر ثروه. الثروه باش تكون متكونه من ثلاثه حاجات: عندنا الفلوس، l'argent liquide، les actions en bourse évaluées à la valeur liquidative في اخر اللعبه، ولا هكا la valeur مكتوبه تبدا على كل اكسيون، وعندنا les titres de propriété، هكا زادا كيف كيف مكتوبين les valeurs نتاعهم على كل ورقه. نجمعوهم الكل ونشوفوا قداش لم فلوس الملاعبي، قداش الثروه النهائيه نتاع الملاعبي. كيفاش تبدا اللعبه؟ نختار، كل واحد يختار une couleur ويحطها في ال case départ. Par exemple عندنا 3 joueurs، نحطوا 3 pions joueurs في ال case départ اللي هي départ au business. Ensuite كل واحد يرمي dé، celui qui a la plus grande valeur يبدا الاولاني، le joueur qui à sa gauche يلعب بعده، ainsi de suite حتى تصير دوره كامله بين اللاعبين. Une fois le joueur باش يبدا يلعب، قبل ما يرمي ال dé يختار une action باش يشريها في البورصه. Les actions en bourse هما 16 actions مقسومين على 4 secteurs: أربعة في البترول، أربعة في ال secteur bancaire، أربعة في l'industrie، وأربعة في les assurances. Donc تصير enchère avec des valeurs من V0، V1، V2، V3، V4، V5. ال joueur يختار une valeur و celui qui offre la plus grande valeur هو il remporte l'enchère ويشري l'action. مثلا نبداو، مثلا joueur اختار باش يشري، le joueur blanc اختار باش يشري l'action La Fortune، il a annoncé la valeur V1 اللي هي 320 000. Joueur اللي بعده il a annoncé la valeur V2 اللي هي 400 000. Joueur orangé قال passe، ترجع l'enchère لل joueur blanc اللي هو il annonce 80 480 000 V3. L'autre joueur يقول passe، donc le joueur ال blanc يشريها à 480 000 à la valeur V3. هذه بالنسبة ل l'enchère des actions bourse. من بعد يرمي ال dé ويقدم selon la valeur du dé، مثلا جاب زوز يقدم زوز، جاب ثلاثة يقدم ثلاثة. Ensuite يعدي ال fiche technique لل joueur اللي بعده اللي هو نفس الشيء، يحل une enchère على une action ومن بعد يلعب ال dé، ainsi de suite حتى لين يتباعوا les actions en bourse الكل. هذا بالنسبه ل les actions en bourse. هذا بالنسبه كيفاش تبدا اللعبه. Donc تصير une enchère واللي يعطي la plus grande valeur هو اللي يشري l'action. Donc توا شنو يجيبوا les actions؟ Les actions يجيبوا deux types de revenus: des intérêts statutaires et des dividendes. Les intérêts statutaires موجودين، فما 4 cases intérêts statutaires في اللعبه: intérêts statutaires du secteur des assurances، intérêts statutaires du secteur industriel، intérêts statutaires du secteur bancaire و une case intérêts statutaires du secteur pétrolier. كي un joueur يتيح مثلا في ال case intérêts statutaires du secteur pétrolier وعنده. Deux actions في ال secteur pétrolier, la croissance و bénéfice. Il va recevoir 20 000 dinars par action. Donc deux actions, il va recevoir 40 000 dinars. مثلا un joueur طاح في ال case intérêt statutaire du secteur assurance وعنده une action, il va recevoir 5 000. Donc l'assurance تجيب 5 000 par action, l'industrie تجيب 10 000 par action, البنوك يجيبوا 15 000 par action والبترول يجيب 20 000 par action. هذا بالنسبه les intérêts statutaires. تو باش نحكيو على les dividendes. Les dividendes هما مرابح الشركات على مدى عام. العام في اللعبه هذه هو دوره دوره. فما نوعين من الدوره في اللعبه: فما دوره قصيره اللي هي هذه وفما دورة طويلة. الدورة الطويلة تتعدى من ال case départ لمانشستر لل case tombola حتى ترجع ال vente aux enchères وترجع تعمل دورة تتعدى بال case départ. ننصحكم منها من الاول ديما تعديو من الدورة القصيرة pour recevoir معناها rapidement les dividendes نتاعكم. كي تبيعوا les propriétés نتاع الدورة القصيرة وتولي مخطرة les joueurs, il est préférable تولي تتعدى من الدورة الطويلة. و de plus فما un avantage اللي فما la case tombola اللي تنجم تخول لك انك تربح 500 000 دينار. هذا بالنسبه les dividendes. La valeur des dividendes اللي هم مرابح الشركات تاعكم موجودين, ils sont inscrits sur le plateau de jeu. مثلا la fortune, l'action la fortune تجيب 80 مليون واللعبه, la croissance تجيب 75 مليون, bénéfice تجيب 70, leader تجيب 65. Donc à chaque fois qu'un joueur يتيح في ال case environnement économique يقلب ورقه و la valeur des dividendes bien sûr تتبدل. هنا مثلا la fortune كانت تجيب 80 مليون ولات تجيب 160 مليون طلعت. Il est à noter que اللعبة توفى كي quand toutes les cartes environnement économique يوفاو وقتها اللعبة تقف ونحسبوا شكون ربح. Il est possible de jouer à des versions courtes avec 10 cartes environnement économique, 12 cartes, 15 cartes, كيما تحب انت. معناها 10 cartes, il faut compter une heure de temps. هذا بالنسبة les cartes environnement économique. ثم une carte ما حكيناش عليها اللي هي la carte crash boursier. كي تخرج la carte crash boursier نحيو les cartes اللي موجودين الكل في البلاتو ونحطوا في بلاصتهم la carte crash boursier. La carte crash boursier هذه معناها les actions ما عادش يجيبوا des dividendes في الدوره، معناها ما عادش فما مرابيح. ما وقتاش تتنحى ال carte crash boursier? Quand un joueur يتيح في ال case environnement économique. مره اخرى نحيو ال carte crash boursier نرجعوها للبنكه ونقلبوا une carte. هنا مثلا ال secteur des assurances تبدل, les dividendes des autres secteurs هما les dividendes de départ نتاع اللعبه. حكينا على les actions en bourse، باش نحكيو على les propriétés. Les propriétés في اللعبه, ils sont au nombre de 25. 14 propriétés يتباعوا aux enchères اللي هما من الفوق و 11 propriétés يتباعوا à l'arrêt sur la case، معناها كي joueur يتيح في ال case ينجم يشري la propriété. Les propriétés اللي يتباعوا à l'arrêt sur la case هما les centres commerciaux, les clubs de foot et les supermarchés. Le reste des propriétés الكل يتباعوا في ال vente aux enchères. كيفاش؟ معناها quand un joueur يتيح في ال case vente aux enchères، فما هي واحدة اثنين ثلاثة أربعة, quatre cases vente aux enchères. Quand un joueur يتيح في ال case vente aux enchères عنده الحق يحل une enchère على les propriétés. Il annonce le nom de la propriété اللي باش يحل عليها enchère. Les joueurs اللي qui sont intéressés بال enchère يعطيو 10 ملايين باش يتزايدوا معاه على la propriété. مثلا un joueur, il a choisi باش يحل l'enchère على ال clinique privée, ال valeur de l'enchère 210 000، يعطيو كل 10 000 ويبداو يتزايدوا. الاولاني يقال مثلا 250، الاخر يقول 240. Celui qui annonce la plus grande valeur يشري la propriété. طب باش نحكي لكم على les propriétés, les revenus des propriétés. عندنا اول واحده Business TV اللي هي تجيب 20 000 par propriété à chaque tour. اش معناها؟ كل ما joueur يعمل دوره يخلص le propriétaire de la chaîne télévision les droits publicitaires نتاعو. مثلا عنده 3 propriétés، عنده مثلا un supermarché, un restaurant et une clinique، يخلص 3 fois 20 000، يخلص donc 60 000. نفس الشيء بالنسبه la station de radio زادت تربح des droits publicitaires de 10 000 par propriété. معناها واحد عنده deux propriétés وعمل الدوره باش يخلص المولى الراديو les droits publicitaires نتاعو اللي هما de 10 000 par propriété. Deux propriétés, ça fait 20 000. Il est à noter que les clubs de foot et les actions en bourse ما يخلصوش les droits publicitaires. Autre type de revenu, مثلا عندنا la chaîne hôtelière. La chaîne hôtelière rapporte 60 000 à chaque arrêt sur la case. كي واحد يطيح في ال chaîne hôtelière يخلص 60 000. La clinique, 70 000 à chaque arrêt sur la case. Le casino, تو نحكي لكم عليه في لعبه spécifique, تو نحكي لكم عليه من بعد. عندنا من بعد les usines. Les usines, c'est très important de comprendre les mécanismes des usines. Les usines, عندنا ثمانية معامل في اللعبة: ثلاثة في ال produits alimentaires، واحدة في ال cosmétique، واحدة في les vêtements، وواحدة في l'électroménager. L'usine d'électroménager, de vêtements, كل واحدة عندها des magasins تبعينها. L'électroménager عنده un magasin و les vêtements عنده deux magasins. باهي، كيفاش تصير العمليه؟ كي تبدا عندك une usine، تعمل، عندك الحق تعمل، كي تعمل الدوره تعمل production. مثلا انت عندك une usine de alimentaire، تعمل production, donc تاخو 5 jetons produits من البنكه exemple وتحطهم في l'usine نتاعك et tu vas payer la banque بال coût de production. عندك 5 fois 5, ça fait 25 000، باش تخلص 25 000. Les propriétaires des centres commerciaux et supermarchés عندهم الحق في الدور نتاعهم يشريو من عندك les produits ويحطوهم في les magasins نتاعهم. انت تبيع لهم à 15، مثلا produit alimentaire تبيع à 15 000 l'unité، 15 fois 5, ça fait 75 000، وهما يحطوهم، هما يبيعوهم في les centres commerciaux ولا les supermarchés نتاعهم à 30 000 l'unité. الفرق ما بين un centre commercial و un supermarché, c'est que في ال centre commercial، كي joueur يتيح، il consomme 5 produits, donc يلزم يخلص 5 fois 30. مثلا بالنسبه les produits alimentaires, 150 000. بالنسبه لل supermarché, il ne consomme que deux produits au choix زاده، 30 000 fois 2, ça fait 60 000. هذا بالنسبه les centres commerciaux et les supermarchés. بالنسبه le reste des propriétés, vous pouvez découvrir les revenus comme ils sont inscrits sur la fiche technique. L'usine de vêtements Top Chic et l'usine d'électroménager عندهم des magasins تبعينهم. كي joueur عنده الحق donc يعمل production ويحط directement ال produit نتاعو في ال magasin نتاعو، mais la consommation هي un seul produit. مثلا un produit واحد عنده معمل électroménager, il va produire l'unité à 20 000 ويحطها directement في ال magasin نتاعو اللي هي تجيب له 100 000. نفس الشيء بالنسبه ل les vêtements. تو باش نحكي لكم على les matchs de foot. Le propriétaire des clubs de foot، كي يتيح له un joueur في ال case club de foot نتاعو يلعب معاه ماتش. كيفاش يصير الماتش؟ كل واحد يرمي ال dé وشكون يجيب la plus grande valeur. كان مولا ال club de foot جاب la plus grande valeur، يربح 100 000. كان جابوا égalité، 30 000. كان خسر مولا ال club de foot، ما يخلص، l'autre joueur ما يخلصش، ما يخلص حتى شيء. هذا بالنسبه لل club de foot. تو باش نحكيو على la case casino. كي joueur يتيح في ال casino، il est obligé de jouer au casino. كيفاش تصير ال jeu في الكازينو؟ يختار un numéro de 1 à 6 ويحط un jeton على ال numéro اللي اختارو. مثلا il a choisi le numéro 2، مولا الكازينو يرمي dé، كان جاب 2، مولا الكازينو يخلص اللي طاح عنده 100 مليون. كان ما جابش 2، يولي le joueur اللي طاح يخلص 100 مليون. فما 5 chances sur 6 انه مولا الكازينو يربح. Quand un joueur يتيح في ال case tombola, il a le droit de jouer à la tombola. Il achète trois numéros parmi les numéros suivants. فما 12، 23، 34، 45، 56، 61. Il désigne un joueur باش يرمي له ال dé. الرمية الأولانية نتاع ال dé هي représente les dizaines، والرمية الثانية هي les unités. مثلا joueur رمى 3، معناها 30، واثنين 32. Donc il choisit trois numéros، يشريهم 20 000 دينار. كان واحد من les trois numéros خرج، يربح 500 000. توا فما une remarque très importante في اللعبة هذه، اللي toutes les transactions يصيروا مع البنكة. كيفاش يصيروا؟ معناها quand tu achètes des actions، تشري من البنكة. Quand tu achètes des propriétés، تشري من البنكة. Quand tu fais de la production، تخلص البنكة باش تعمل production تاعك. كي باش تاخذ les dividendes، تاخذهم من البنكة. تو اخر حاجه في اللعبه باش نحكيو عليها هي les gangsters. كل joueur في اللعبه عنده الحق يستعمل مره واحده les gangsters. Le premier joueur يستعملهم ب 100 000، le deuxième 150 000، le troisième 220 000، le quatrième de 310 000، le cinquième 420 000 و le sixième joueur يستعملهم ب 500 000، ب 550 000. Donc ياخذ les trois pions gangsters ويحطهم في les emplacements اللي مقلقينه في اللعبه. مثلا يحطهم في ال clinique. ال clinique elle rapporte plus de revenus، ما عادش تجيب 70 مليون، اللي يتيح فيها ما عادش يخلص. يحط مثلا في l'hôtel ما عادش يجيب 60 مليون. C'est ça le but. معناها les gangsters empêchent les propriétés de générer des revenus. تو وصلنا اخر حاجه, une fois توفى اللعبه فما la phase calcul de score. Donc كل joueur يحسب قداش عنده فلوس، قداش عنده titres de propriété وقداش عنده des actions، يجمع المجموع ونشوفوا قداش la fortune اللي عملها. ان شاء الله اللعبه عجبتكم وان شاء الله في فيديو قادمه نزيد نحكي لكم un peu على le volet stratégique du jeu. En tout cas, si vous avez besoin de quoi que ce soit, عندكم toutes les informations موجودين في ال livret de règles.